arsarluni nunatsinni pissartanngorniunnerniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut piareeqqippugut. Massakkut malinnaavigissavarput angutini QNQ Qaanaameersut aamma NUK Nuumminngaanneersut. QNQ-miut qorsunnik kiateqassapput, Nuummiullu aappaluttunik kiateqarlutik. Aajuku atii takusinnaavoq QNQ-mi arsartut nummer 1, Peter Perry, 2, Kunuk Petersen, Isak Henson, Omar Christiansen, Angulluk Tuneq, Piuaattoq Christiansen, Pullaq Qujaukitsoq, John Petersen, Bernhard Steenholdt, Avatannguaq Qujaukitsoq, Dennis Nielsen, sungiusaasorivaat Angulluk Tuneq. Nuuk arsartorissavai Ole Christian Fritzen, Taatsiannguaq Bo Villadsen, Knud Madsen, Jørgen Madsen, Aputsiaq Bjerg, Jens Peter Kleist Rosbach, Louis Svendsen, Miki Tuku Sørensen, Inuk Ostermann Sørensen, Inko Lyberth Hansen, Gustav Ostermann Egede, Dan Nielsen, Miki Johnsen, Knud Clausen Skifte, sungiusaasorivaallu Thorkild Rødskov Jensen. Una unamminissaq pissanganaateqarujussuarunanngilaq ila Malik. Naamik, ilimanarpoq NUK ajugaangaatsiassasoq. Ippassaq ilimaginngikkaluarukku SAK-mut taama annertutigisumik ajugaanissaat. Sukkasuumik arsarsinnaallutik ippassaq takutippaat. Taannalu arsariaaseq ingerlatiinnassagunikku ajugaangaatsiarniarpasipput. Tassa Nuuk aqagu Nagdlunguamut unammisassaarput. Unamminermi aqagu Nagdlunguaq ajugaasariaqassooq finalimut periarfissaqassagami. Pissanganassaaq timersoqatigiiffiit taakku imminnut unamminissaat. Ukiorpassuarni imminnut unammilluartartukasiupput. Sakkortungaatsiarsinnaasumik ila unammisartaat angit Nuuk aamma Nagdlunguaq. Ja. Taakku finalertarnikuupput. Tamatigorluinnangajak GSS iluamik uteqqinngikkallarmat. Tassa GSS massakkut inersimasortaaniittut inuusuttuaqqani immaqa sukasaleruttormata inersimasuni imatut GSS angisuutaat takissaanikuunngillat. Ja, GSS-ikkut eqqaamasakka malillugu 2010-mi pissartanngoqqaarpugut ukiut. Ukiut arlallit ila inersimasuni. 30 missaa pissartaanikuunat. Immaqaluunniit GSS angisuutaat naluara pissartaanikuunersut tamat sioqqullugu. Nuup arsartuini maluginiagassat ilagaat silataani arsartoq nummer 10, Gustav Ostermann Egede. Egede. Aallartilluaraangami arsamik isaatitsillualaavissorpoq. Aammalu stregimiittuat Miki Tuku Sørensen. Avataani arsartut ikiorluartarpaat takanna stregimi screenerillattaalluni aammalumi assersuinermi assut sulilluartarpoq. Uani maluginiagassat ilagivaat nummer 13 NUK-mi saassussinermi isertinneqartarpoq, siullermik isersimaqqaartinneqarneq ajoraluarpoq, kisianni saassussinermi takutitsilluaqattaarnerup kingunerisaanik ingerlaannaq isertittalersimavaat. Nuuk marloriartillugu. Knud Madsen isertitsivoq. Tassa nummer 13 Nuuk arsartuini Miki Johnsen, tassami pikkorittukasiuvoq. Silataaninngaanniit måleriallaqqittarpoq aammalu fintillaqqittarpoq, imatut qaangeeriallaqqittukasiusarluni. Takussavarput unamminermi uani qanoq atortigissaneraat. Kisianni Miki qasujaappallaanngilaq, qasuleraangami aamma qasuersaarnissani pisariaqartittarpaa. Siornatigutulli sivisutigisumik unammeqataasinnaaneq pigiunnaarnikuuaa, taamaalillunilu aamma qasuersaartinneqartarluni. Kisianni saassussinermi pikkorittukasiuvoq arsarluariaraangamilu ajornanngitsumik qulit missaanik isertitsisinnaalluni. Aakana eqqartugarput Miki Johnsen iserpoq. Nuummi arsaraangamik isertitsiniarnermini annerusumik presspillit atorpasittarpaat, ila systemersorujussuarnik ajorput GSS-imut, imaattunullu Narsarmiunullu naleqqersuutissagaanni. NÛK-p holdinit allaanerussutigivaa siusungaatsiartumik saassussisaramik, aatsaannguaq takuarput pingasut sisamaariarlutik uteqattaarteqqaarpaat arlaannik aallartitaqannginnerminnik. Holdit allat apuukkaangamik ingerlaannaq aallartinniarsarisarput, uani NÛK-kkut eqqissivillutik inissiveqqaarlutik aallartittartut maluginiagassaavoq. Tassa Qaanaarmiuni annermik isertitsisarput, aatsaannguaq isertitseriaraluarpoq nummer 9 Angulluktuneq aammalu una. Kunuk Petersen. Kunuk Petersen, nummer 3-nik. Susoqar. Nå. Ippassaq arsarluaqisoq målini Taatsiaq Boom Villadsen ullumikkut eqqissisimaartinneqarpoq, naluara ajoquteqarnersoq, kisianni taamaappasinngilaq. Uanilu Ole Christian Fritzen målini aallarteqqaarluni periarfissinneqarpoq aammalu annaassereerluni. Qaanaarmiut saassussisariaasiat imatut ilusilersugaanngilaq, arlaannik periarfissanik pinngortoraariasaarnissaa ataasiakkaarlutik utaqqerujuuginnartarpaat silataaniillu måleriaqattaartorujussuusarlutik, uani takuarput Kunuk Petersen misiliigaluartoq. Tassa immaqa aamma tassani peqqutaaqataasinnaavoq, Qaanaaq ilaa 500-juinnarnik ineqarpoq, taavalu aamma imatut annerusumik unammisassaqarnatik taavani ukiorsuaq naallugu. Taavalu immaqa aatsaat GM-eriaraangamik iluamik unammisassaqalertarlutik. Tassa pingaaruteqarpoq sinerissami assami arsarnermut inerisaanissaq. Sungiusaasunik annertuumik inerisaanissaq pisariaqartinneqarpoq. Oj. Tassa unammisaqattaarnerni uani soorlu takuarput arnani ukiut tulleriit massakkut NÛK Nuumminngaanniit aamma GSS Nuumminngaanneersut finalertissanngoqqipput. Holdini allanut sinerissameerluni naleqqiullugu pitsaanerupput. Aamma angutini GSS finalertissanngoqqippoq, kisianni angutini Avannaamiut uku Norsaq HC aamma Nagdlunguaq. Suli akuulluarput pitsaanernut. Uani takusinnaavarput Norsaq HC sungiusarluarsimasut holditut imminnut nalunatik pilersaarusiukkamik unammilluartarput, kisiannilu Nagdlunguaq sungiusarluarsimanerat apeqquserneqarsinnaavoq, kisianni arsartut ataasiakkaat pikkorissusaat peqqutigalugu taamatut suli ilaarujoorput. Tassa Nagdlunguaq takusinnaasakka malillugu rutineminnik tassa arsartaarikkat ataasiakkaat misilittagartunerannik ingerlarujoorput. Tassa ippassaq Norsaq HC aammalu Nagdlunguaq unammineranni misilittagartussutsip nikingassutaa takuarput, imatut oqaatigalugu Norsaq HC naammassilernermi ulappuserlutik. Kisiannilu Nagdlunguakkut misilittagaqarluarnertik atorlugu angummannerat uteqqinnerallu takuarput. Tassa ippassaq taanna unammineq assut pissanganarpoq. Pisoqarfioqaarlu. Ila. Røde kortit. Anisitaanerillu arlallit. Ui! Inkut straffertissaassooq. Qaanaarmiunut nummer 17, Dennis Nielsen, mianersoqqussummik taavigineqarpoq. Aakkannalu Nuup arsartuini Gustav Ostermann Egede isertitseriarnissaminut piareersarpoq. Nuummi. Qaanaarmi målimiittugissaartukasiupput. Peter Perry arsaq isertissarpassuit aamma annaateqattaartarpai. Assut, Ulloq siulleq unammeqqaarami SAK-mut arsarluarnerpaat toqqagaavoq Peter Perry aamma ulluni tulliuttuni arsarluartaqaaq. Periarfissat annertungaatsiartorsuit kiserngoruttut tigooraartarpai. Qularnanngilaq Peter Qaanqaami ilaasimanngitsuuppat målerparpassuarnik ajorsarnerusarsimassagaluarput. Tassa. Taamaappasippoq. Taavalu aamma Qaanaarmi assersuisui isaasalerlugu pitsaasorujussuugamik imatut sakkortusaarlutik assersuineq ajorput utaqqikannernerisarlutillu. Uani Peter aamma nuannequtigisarpaa assersuisuni assut qiimmassartaramigit oqaluuttarlugit annaasseriaraangamilu. Imminut sukasartarluni assut ilaa. Aap, assut udstrålingeqarluarpoq. Tassa Qaanaarmi qanorsuaq kinguaqqatigigaluaraangamik eqqissillutik tassami akersuuterujuuginnaavittarput nikallernitik. Qaanaarmi suli pointinnannikuunngillat. Aamma Narsarmiit N-85 aamma suli pointinnannikuunngillat. Taakkulu aqagu imminut naapitsissaapput. Oj. Miki Tuku. Uani arsaq paariinnarlugu ilaminik utaqqisimasussaagaluarpoq vinkeleqanngitsumik. Taamatut måleriaannarnani. Misiliivormi. Takanna kisianni maluginiarpara aamma Qaanqaarmi unammineq siullermik naleqqiullugu ineriartorpasipput. Ja, ukiut kingulleq aamma takuarput. GM-ip ingerlanerani imminnut ilikkariartuaarlutik ajunnginnerusumik arsalertarput. Nuuk sungiusaasuata arsartut immaqa iluarivallaarsimanagit team time out tertitsivoq. Tusaaniarsareriartigit qanoq oqaasissaqarnersut. Soorluuna annerusumik saassussineq eqqartorpalikkaa. Alangagami atuaruminaappoq. Tassa massakkut iluarerpasinngilaat aallartinnertik. Imminnut sukasarpasipput oqarlutik qaa. Assersuilertik iluarerpasinngilaat eqiasuppaluttumik. Soorlu aamma angutini N-85 Norsaq aamma aallartikkami oqimaappaseqaat aallartikkamik Norsaq arsartarnermisut sukkatigisumik arsarnatik. Aamma tassa taamaannartarami unammisassat tassami nikingarujussuartinik unammisissaalluni taamaannartoorsinnaasarami. Uani allaanerussutaa imaakkami Norsaq HC aallartikkami isersimaneq ajortunik isersimatitsillutik taamaammat aallartinnialaaqqaarput. Kisiannili uani Nuuk aallartikkamik arsartut pingaarnerit tamarmik isersimatippaat, kisiannili suli iluamik aallartinneq ajorlutik. Taamaammat paasinarpoq Torkilip taamatut qisuariarnera. Miki Tuku Sørensen isertitani siulleq isertillugu Nuuk arfinilaartippaa. Tassa Qaanaarmi aamma takusinnaavaat paarlatsissamaata pingasuinnaapput, målini aamma Peter Perry paarlatsissaqanngilaq. Illuatigullu Nuuk arlalinnik paarlatsissamaateqarpoq. Mikinerulaaraluaqaluni. Taarsisimini. UCM ukkornartoortippaa. Sissimarpiarpasinnginnami UC. Pullah Qujauk Kitsoq. Isertitami aappassaa isertillugu QNQ pingasoraartippaa. Nuummiut takanna eqqorsiivillutik sanarfiniarujoorpaat saassussinertik. Miki Johnsen. Illuanut ingerlaatigaluni arsaq illuanut iserteriarami iluatsippaa. Uani takuarput Miki qeqqata tungaanut ingerlanerminni inuk ataaseq paarivaa siuartinngitsoorlugu Mikimut. Taamaalilluni ajornaquteqanngitsumik Mikip isertillugu. Miki Tuku, Miki Johnsenilu. Mikiinnaagamilluunniit. Ilummut pissangaatsiarluni Jørgen Madsen periarfissinneqarnini atorluarlugu. Nuuk arfineq pingasoraartippaa. Tassa taakku marlulissat Jørgen aamma Knud Madsen taakani paarlakaattarput. Taakku marlulissat ini tamaasa stregiminnillugu målillu arsarfigisinnaavaat. Sungiusaasuulluni iluarunaqaaq aamma Thorkildip inissisimaffiit arlalinnik atortarpai. Ajunngivissimillu tamaasa inissisimaffigisarlutik. Miki Tuku Sørensen. Takussuarsi qanoq qangattallarpissillaqqitsigisoq. Miki Tuku Sørensen. Nuup qeqqani assersuisui Miki Tuku Sørensen aamma Knud Skifte angajaarsuupput. Taamatut krydseqattaartinnani tunioraaterusaarnermi marluullutik taakku utaqqiinnartarput. Qeqqani. Aamma sanioqqukkuminaassapput arlaannik systemimik aallartitsinani ingerlatsiniarsarigaanni. Nukitsingaatsiarpasippummi aamma. Illit unammisarnikuugakkit immaqa nalunaavianngilatit. Ja. Tassa venstre backimi unammisarnikuuakka, taama imatorsuaq qeqqani naapinnikuunngilakka. Aap. Jens Peter Kleist Rosbach. Aamma isaatitsilluttaasarpoq. Jens Peter Kleist Rosbach. Assut qilanaarivara aqagu Nuuk Nagdlunguullu unamminissaat qularnanngitsumik nuannersorujussuussaaq taanna unammineq. Ja, pissanganarpoq. Assut. Nagdlunguakkut nukittupput kisiannili. Ai, torpi. Una Thorkildip sungiusaasunngoreernera kingorna Nuukkut sukkasuumik saassussiniartalernikuupput, sukkasuumik qummukarlutik, arsarneq sukkasuumik ingerlallugu pisalernikuupput, pissanganarpoq unamminerni siuliininngaanniit aqagu unamminissaq qanoq issanersoq. Tassa angissutsikkut nukitigullu assigiippasinnerupput Nagdlunguarmi, ippassaq Nagdlunguarmi tassami Norsami naleqqiullugu nukitsinerupput. Ja. Taamaakkaluartorlu Norsarmi arsalerillaqqinnertik, systemillaqqinnertillu iluaqutigalugit unamminermi annerpaartarujussuaq siuaqqasinnarlutik. Naggataata tungaatigut angutikkamik naligiillutik unamminnaavoq. Uani Nuummi arsartut paarlakaatillattaasarput, kisiannili Nagdlunguami Karl Rosbach aammalu Nuunu Larsen isersimangaatsiartarlutik. Qasuersaartinnerallu malugineqartarluni avataani arsartussanik amigaateqalaarnerat malunnarpoq. Pissanganarporlu aqagu taanna. Qanoq sunniuteqassanersoq. Ja. Ai. 13 minutsit 17-it sinnilaarlugit unammineq immikkoortoq siulleq ingerlareerpoq. Qaanaarmiunit Kuno Petersen anisimavoq. Immaqa naluara qasisimanersoq. Immaqa aqagumut Narsarmiunit unamminissaminnut sipaarpoq. Kunuulluni GM-imi sakkortunnguatsiarpoq suna tamangajammi taassumaminngaanniit ingerlagami ilagisaatalu utaqqisarlugu nukippassuarnik atuiffigisarsimassavaa. Kuno assorujussuaq isumalliutaagami Qaanaarmiuni. Kuno kisianni nukittorpaseqaaq. Assut. Aamma sakkortungaatsiartumik sakkortoorujussuaq. Måleriartarpoq. Oj. Jens Peter Kleist Rosbach. Periarfissaqariaraangami talerpimminik måleriartarpoq, talerpiugaluarpoq. Saamiugaluarpoq. Naa, talerpiugaluarpoq. Aap. Saaminiuna. Sungiusartara. Ja. Imaluunniit. Immaqa amigaateqariaramik taakani. Eqqaamavara inuusuttuni Nagdlunguami venstrefløjimi takutitsilluartarnikuusoq. Aap. Massakkut saamiusuusaarujoorpoq. Saamimmi måleriartarpoq aamma ilaa. Ja, ajunngivissuaq aamma saamimmi måleriaqattaarujoortarpoq fløjimi. Tassa ilaatigut, ukiut ilaatigut unammiartortut taamaattoq takissaasarput saamit talerpiit assigiikkaannersumik måleriassutigisinnaasai. Multit. Nuummiit takanna systemissanerpat. Aa. Oj! Uani mianersoqqussummik. Tunuaninngaanniit nusukkami. Kina nummer 16. Omar Christiansen. Miki Tuku Sørensen stregiminngaanniit assut aamma isertitseriallaqqittarpoq. Pissinnanik tigigaluarlutik arsaqarmoortarpaat aamma. Kunuk iseqqissimavoq. Ai, ai, ala. Nå. Arsaq Jørgen Madsenimoorneqariaraluartoq. Kick timeout. Qaanaarmiut. Piumasarivaat unikkallarnissaq. Tassalimi oqaasii, imminut oqaluunnerini oqaasii assut uanga paasiuminaatsittarlugit. Atagumi immaqa ussersornerisigut paasiniarneqarsinnaassapput. Immaqa soorlumi assersuinertik eqqartorpasippaat. Ussersorneq taamaappasippoq. Qaanaaliortariaqarpugut Qaanaarmiut oqaasii ilinniariartorlugit. Ukiut tulliani Qaanaarmeereersimassuugut. Ilumut. Aasarpat seqinermi immaqa kaaviinnaluinnarsivoq ukiup naamik sininnaaveriarluta paasisaqarnata uternialeqaagut. Yes, takussuarput arlaatigut allannguissanersoq. Tikinneqanngeriaramiaas tassa arsaq inissilluavillu isertilluavippaa Qaanaarmiit sisamaraartilluni. Taamak silataaninngaanniit måleriallaqqitsigisoq Kunuk arlaatigut. Eqqumaffiginnerusariaqaraluarpaa ilaa. Ja. Assut uanga misilikkusuikkaluarpara Kunuk NÛK-nut imaluunniit GSS-imut imaluunniit Avannaani Norsaq HC imaluunniit Nagdlunguani arsaqataatilaarlugu sæson ataaseq. Ja. Qanoq aamma imaassaaq tassami qularnanngitsumik ilikkagaqarfigalugu ineriallaatigisinnaagaluarpaa aamma. Una sakkortup ilumut. Ajukkunnanngitsorujussuugaluarpoq. Ila, ila. Sakkortullunili aalassarikkami aamma. Ja. Inissilluannginnami UC ajornaqateqanngitsumik arsaq asserpaa. Nuummi inuusukkaartartut Aputsiaq Bjerg nummer 4 kiatilik isertissimavaa. Aputsiaq qassit immaqa 19, 18 tamatuma missaani ukioqarsoraa. Ja. 95-ernisaaq. Aa, 20. 20-liissanngikkuni, 20-liissanngikkuni, 20-leereersimassaaq. Aap. Inuusuttuarannguaq meeraallunili Aputsiaq håndboldertarnikuuvoq, NÛK-miikkallarama håndboldeqatigisarnikuuara anaana sungiusaasorillutigu. Hej, takannajaassi Peter Perry assiillualaavippoq. Peter Perry. Tassa Aputsiaq aamma efterskoleqami Danmarkimi aamma assammik arsartarpoq ila inuusuttuaqqat. Ja, aamma efterskolenersoq eqqaamanngilara kisianni ukiut pingasuunarput Holstebromi håndboldertarnikuuvoq. Peter Pajuk. Assut Peter unammisani atuarluartarpai. Sukkallunilimi aamma ila. Ja, periataassarput. Måleriarfissaani nikorfareertarami. Nå. Ii, qanormaa. Kuno immaqa arsaq tigutinnagu siumut arpareerluartartuuguni imminut periarfissaqartinnerusassagaluarpoq. Taamaasituaraangami unitsikkuminaatsinnerusarpaa akeraa unammisaasa. Inko Hansen qasuersaartillugu Miki Johnsen isertinneqarpoq. Inko siornatigut aamma unamminerni isaatitsillualaavittaraluarpoq. Kisianni tuini ikisinili akornutigalugu uninngallatsiartarnikuunermi kingorna isaatitserujussuassaarnikuuvoq. Kisianni taamarsuaq isaatitsisarunnaarnikuugaluartoq pingaaruteqarpoq. Inkutut ittunik arsartoqarnissaq. Suu. Inuusuttunik ilinniartitsinikkut taavalu unamminerni pissanganartuni misilittakkaminik iluaqutaasinnaalluarami suli. Tassa Inko nammineq isertitsinngikkaluarluni aamma ilaminut tuneeraallaqqittorujussuusarpoq. Ja, takusinnaavarput SAK Sisimiuneersut angutit inuusuttuararpassuupput kisianni immaqa pingasut sisamanik misilittagalinnik utoqqalaannguartunik nassarsimasuugunik allatut aamma angusaqarsimanissaat. Tassa. Amigaatigerpasikkamikkit, ja, arsalerillaqqeqaat sukkasaqaat saassussigaangamik kisianni assersuinertik assut sanngeeqqutigigamikkit, sanngiiffigigamikkit. SAK-kormiut tamakkua illit oqarnittut utoqqasaalaannguit immaqa 30 missaani ukiullu. Utoqqarsuit. Tamakkua pikkorissorsuarmik aamma ilaqaraluarput, ukiuni kingullerni peqataassaariartoramik ukioq manna, peqataasoqanngilaq makkuninnga ilisarnartinik. Gustav Ostermann Egede isertitami tallimassaa isertillugu Nuuk 16-eraartippaa. NÛK 16-eraartillugu tallimassaa isertillugu Gustav Ostermann Egede. Tassa Nuuk massakkut nummer 4-tut inisseqqagallarpoq, sisamanik pointinnannikuuvoq. Uwe C. Nilsson, Nuuk målmand. Aamma una unammineq naappat ajugaasissaassooq. Kisianni Nuuk finalimut annginnissamut ilaa periarfissaaritereernikuuvorma. Tassa GSS-imullu Norsamullu ajorsareernikuuvoq. Aa, taava tassa tre-nngorniuttussaassapput. Imaluunniit siikareerpaat. Suu, SAK-mut ajugaanikuupput. Tassa qulakkeereernikuuaat bronzennanniunnissartik. Taamaallaat pissanganarpoq Nagdlunguaq imaluunniit Norsaq GSS finaleqatigissaneraat. Aa. Ullumi Nagdlunguaq SAK-mut unammisussaavoq. Taannalu ilimanarpoq Nagdlunguap ajugaassagaa. Taavalu GSS Norsaq HC unammisussaallutik. Norsaq ullumi unammereernikuupput. Aamma apeqqutaavoq GSS qanoq arsarniarnersoq finale qulakkeereernikuugamikku. Norsaq ajugaasinnaassagunik GSS-imut tassa finale aamma qulakkiissavaat. Ja. Oj. Kunuk sakkortuallaamik pinnissimagami minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Imaassinnaavormi taamatut pisoqariataartoq, nalunartaqaaq assammik arsarneq silarsuaani. Norsaq HC GSS aalajangersimassaguni eqqissisimaarniarlutik Norsakkormiut taanna atorluarsinnaavaat ajugaallutik. Kisianni aamma eqqarsaatigissavarput Norsaq HC ippassaq unamminermi sakkortungaatsiartumik unamminikuupput. Ja. Ippassuit aamma taavalu atorlugit. GSS-imuulerunik ullumikkut unammineq aappassaat ingerlasussaavoq. Aamma pingasunngormat Norsaq HC Nuummut unammigami aamma tassani sukataangaatsiarnikuupput nukippassuarnik atuillutik. Kisianni ilimaginngilara GSS-ip eqqissisimaarnissaa, taama arsartugitsigalutik pisariaqanngilaq eqqissisimaarnissaq. Aamma nalunngilara unamminerit tamarmik ajugaaniarlugit sassarfigisaraat. Aa, ilimaginngivippara aamma uanga piaaraluttoq ajorsarniarnissaa. Yes. Isak Henson, QNQ-mi isertitsimmat, QNQ tallimaarpoq. Ai. Normui takujun aamma taanna. Isak Henson isertitseqqippoq. Akunngitsoornerani iluatsillugu tigoqqiinnarpaa. Målerialerpoq. Skifte. Taamaasilluni unammineq immikkoortoq siulleq. Naavoq unammineq immikkoortuata aappaa aallartileriarpat toqqaannartumik aallakaatitseqqissaagut, qujagallarpugut.